Bravo Davide, bravo! Max, Max, Max! Dođi, Mišo. Nekaka. Bravo, Max. Ne zaleći, Max. Ne zaleći. Ajmo, Max. Dobro je, Rika, bravo! Bravo, prije, bravo, majstore! Ajmo tu, strelaj! Stop ti, ajmo! Hopla, ajmo! Bravo, Dule! Čuvaj! Bravo! Odi igrač uz liniju! Bravo, bravo! Bravo, Malo, samo des, malo des. To je četvorica, ne treba nam to. Bravo, igraj, ništa, igraj! Gazi ga! Šut, bre! Evo jedna, to drugo ćemo na polu. Davi se delegatu, gledaj kad izlazi. Čovke. Još se, još! Matka, ajmo, Matka! Romane! Ajmo! Raširi! Druga stativa, pazi! Haga me! Davide! Ajmo, Sečko, ajmo, Mišo! Gledaj, zatvori ga, Sečko! Da je ušlo mene, to je. Sečko, ne, ajde, bre! Pazi sam, pazi sam! Na loptu! Bravo, Maga, polako, Maga! Izaći! Dobro! Jak faul! Izaći! Ajmo, Sjeli! Ajmo, Matka! Bravo, Maka, bravo! Odigraj! Bravo! Ajmo, Max, 5 minuta, ajmo, Max! Bravo, Rika, bravo, Kaj! Pazi, pazi! Evo ga Šrtić! Dobro je! Ajmo, postavi, Maka, Šojka, postavi! Može Mako noge! Maka! Tako! Maka, gledaj! Maka!
Probaj! Drugi, što ti? Evo, mali. Čojka! Stop sebe! Čojka! Smirim! Bravo! Evo Vika! Bravo, Smirim, bravo! Ovaj ne dobro, ostane. Smica, gledao sam na snagu. A, slaši tam. A Ilke pored, dobro da. 12. Ako pogodi gol. Šta sam ti rekao? Pa Juri ga jebote, Juri ga! Baš ne gledam. Bravo, bravo, to, ajmo! To! Leđe, čole! Soko! Mi bliče, ali... 10 kg se pokaže. Ljuti ovaj, bravo, vidi sam. To! Bravo! Ajaj! Jebote! Idu! Bravo, to! Bravo, to! Idemo, vidi! Ja, gledaj gol. Ajmo sad, ajmo! Sad! Bravo, to, ajmo! Popred. Penal! Ovo je tvoja! Ти що, шутку?
Sasvim, pa čutim, pa ovaj, pa je bolje, za 3 minuta. Koliko je ti bilo? Ajde još, 20 sekundi. A šta je vidio? A šta je vidio? Šta sam vidio? Tako je, Mare.